thing about the mean muscle pack or young Miruka, can you see a petty candy Miru Ponga, but South Chan Champion in Kyom dinner? I don't have a tattoo when you don't scoff me that. But I can hear that don't a petty candy at a time. Ban chong cap moon in Kyom, Jack Rajap Dam, Dick. Alani, Sapani, Nom petty candy Miru, but home along. Can't do that, can't come home. Can't come home, you. Gas my moon, poi, canning, dip at my twerking here, so my fair. Oh, I like to come home. I tell you, don't flick that in here. I tell you, I'm a turk window, can't come home. You, I click that. Yeah, come on, Manchin, right there. You know, supply, you can take a minka and change your room, piece of that mission, perma roof that got no mock one hat behind the catch of one mock hope, Matam, hope, climb, hope, birthday, hope. ໃສ່ໃສ່ຈະຊາລະນະໃຫ້ສັບດານີ້ກໍມັນຄອບປີສັບດາມົນໆໄດ້ຖືຈະບັດຕາຍັງມີການອັນເຈີນຈະຮ່ວມປີສໍານັກພຽກກະດຍຸປັດແມ່ນປະໄຕນັງມີວັດທະມີນເມຈັງເພີດຄືແດ່ກໍນັງບັງຫານຈູນປີລະບຽບຈັບັດດອລອັດທາກໍໄດ້ຈະດາປະຍະມັດຍັງຈ້າຈັ່ງໃຫ້ນີ້ຈັ່ງໃດນະຈັ່ງໃດຜູ້ຮາວອັນແຈມຫົບຈະເຊມຫົບຄ້າມຫຍັງແຈ້ຈົນກະດາອັດໄຖເຖືອອັດໄຖເຄືອງຍັງໃສ່ຈະສໍາເຄືອ
ចាំនិយាយទៅពេលជួបគ្នានឹករលឹកពិសេសនឹកដល់ពេលដែលយើងទៅថតឆ្ងាយការជាមួយគ្នាខ្ញុំមានអនុស្សាវរីយ៍ច្រើនណាស់ចាអរគុណឥឡូវសូមឆ្លាស់តាមនេះសិនស្វាគមន៍វត្តមានលោកមេចុងភៅតិចសិនចាស់សូមអញ្ជើញបងប្រុសជម្រាបសួរចាចាជម្រាបសួរស្វាយទេបាទសុខសប្បាយទេចាណាស់ស្គាល់នេះគឺជាភ្នំពេញកម្ពុជាថ្មីចាគឺអ្នកនាងព្រមរដ្ឋាបាទស្គាល់គាត់ណាស់ជំរាបសួរទូទៅដែរអូយយើងតែ ចាំមានធំអីហ្នឹងចាប់ប្រហុកដុតស្អិនទៅມັນឆ្ងាញ់មកចាប់ប្រហុកដុតទៅឆ្ងាញ់ហ្នឹងចាមានខ្លាំងហ្នឹងហ្នឹងតែញាតជាតិប្រងហ្នឹងហ្នឹងតែញាតជាតិប្រងចាស់ខ្ញុំនិយាយហ្នឹងចាឥឡូវទឹកពោះហុយហុយឥឡូវតែមិនខ្វៃទេយើងចង់ឲ្យអ្នកទាំងពីរហ្នឹង ក៏ថាបញ្ចេញស្នាដៃក្នុងការចម្អិនរកថាចាំចាស់នេះខ្ញុំអត់ដឹងទេសម្រាប់ពីការចម្អិនគ្រាន់ថាថ្ងៃនេះបានជួបមួយចុងភៅគាត់នឹងបង្ហាញនៅមុខម្ហូបមួយមុខនេះចឹងថាអាចសាកល្បងធ្វើតាមបងមេចុងភៅហើយរសជាតិបែបណានេះខ្ញុំនឹងធ្វើការភ្លក់នៅពេលដែលអ្នកតាទីឆ្លងឆ្អិនចាចឹងឲ្យប្រិមត្តរបស់យើងក៏ត្រៀមក្រដាស់និងបិទដើម្បីកត់ត្រាគ្រឿងផ្សំបងមនុស្សជំរាបជូនយ៉ាងក្បោះក្បាយហើយបង្ហាញពីរបៀបចម្អ
nâng chẳng như mà lo hay nâng côn tạch cắm hay nâng cặp bứt bong trái hay đi ấy lật chú nhưng vô lòng chú lòng pal nữa hay nâng mặt tê ní hay nâng mặt đen hay nâng mà ốm mà đẹp prey hay nâng lật là miệt thường xăm với hay thường à cứ đứng tê với mình là ta được cả ta bao tích hay bị chê người ta trở về nâng hay tập cây thì đáp và thể nhiệt nó mới chết prey hay cho mặt đen như đã từng mũ rồi mà mặt đen mình phải hủy tận
អូយើងហាន់ចិត្តរបស់ចឹងចឹងវាយវាមកដាក់ឥឡូវឡើយយាយនេះទឹកពុះហើយអញ្ចឹងខ្ញុំដាក់ដែរបាទទឹកពុះខ្ញុំបងដេងសិនណាដាក់ដេងហ្នឹងហើយចាប់យើងគេបងដេងមុនទៅអីបងតែណាស្លន់អញ្ចឹងយើងដេងយើងតែមិនកាត់ចាប់តែគេដាក់ដើមទឹកដាក់ដើមទេអូក៏ទឹកពុះយើងជុំប្រហុក មួយណាខ្ញុំថាធំខឹងបងប្រុសហើយថាខ្ញុំខ្ញុំបោកអូយយល់តែមានស្មានឯងមកទទួលទានអាហារថ្ងៃត្រង់ត្រាប់ហ៎ឥឡូវយើងធ្វើឲ្យពោះគ្នាខ្ញុំកោគ្រូគ្រូនឹកដល់ថ្ងៃយីទេមកជូទៀតហ៎មកជូទៀតទេធំតិចលេទឹកមាត់នេះបើខ្ញុំអ្នកនាងមានបោអីទោះតែចិនខ្លះគាត់ឃើញមុខម្ហូបចុះគាត់តែវិជាមកខ្លែហ្មងបើប្រដាខ្លែប្រដាខ្លែមកដាខ្ញុំនឹកឃើញដល់ទឹកថ្ងៃទេវិញហ៎ពេលច្អិនទៅយើងច្លក់ណាស្លម
ແລະຍິດຝ້າມັນດໍໂຕດູຕາຕາບົງບໍ່ຍິງຈຶດຍ້ໍາຝ້າມນະຈ້າບໍ່ຈັ່ງອັນຍ້ໍາຝ້າມໃສ່ຕືທີ່ມັນຍ້ໍາຫຼາຍຈົ່ງຍ້ໍາລໍອັນຝ້າສະກໍບໍ່ຫຸນຍ້ໍາຫຼັງຈິດສະກໍເນາະຈ້າເອົາໄປຈັ່ງຍ້ໍາບໍ່ດັດຕໍ່ຫນັງໄປໃຊ້ໂຕຍິງຕາມປາສະມານບໍ່ຍິງລະມົມນໍາລະການນະມັນຍິງກົ້າໄປປູສຕັ້ງ កំរិតនៃការស្លនេះយើងមិនអាចស្លនេះគ្នាបានទេព្រោះថាឆ្នាំបងមេចុងភៅគឺឆ្នាំធំអានេះយើងរកថាគាត់ធ្វើសម្លនេះដូចគ្នាតែគាត់ធ្វើឆ្នាំទួយអញ្ចឹងគាត់ធ្វើការប៉ាន់ស្មាននៅគ្រឿងសំបស់គាត់តាមអ្វីដែលគាត់គិតថាសំរុំអញ្ចឹងកុំឲ្យខូចទៅខូចច្រើនពេកមែនទេមែនទេដឹងថា រដ្ឋាភិបាលធ្វើមហោបព្រោះថាក្នុងនាមជាស្ត្រីខ្មែរមួយរូបមិនមែនថារូបសម្បត្តិស្អាតស្អាតរបស់គ្រប់គ្រាន់ទេស្ត្រីខ្មែរយើងទូទៅត្រូវការមានទូនាទីល្អជាស្ត្រីមេផ្ទះចេះរៀបចំចេះចំអិនមហោបទើបជាស្ត្រីខ្មែរដែលមានគេឲ្យគុណសម្បត្តិទេចារ្យាសម្បត្តិគុណសម្បត្តិហ្នឹងហើយចង់ផាំងហ្នឹងនិយាយយូរចង់អេរើម្ដងម្ដងហ្នឹងហើយទៀតពេលនេះខ្ញុំហាន់ល្អមែនហ្នឹងលឹកល្មៀត ហានចូលគ្នាមកហានចូលនៅក្នុងបងជាមួយនេះបានចាស្លឹកអញ្ចឹងស្លឹកម្រះព្រៃយើងបាច់ចាំហានទេបងយើងហានតែស្លឹកល្មៀតហើយនឹងអមទេមកអមស្លឹកល្មៀតពូយើងបើសិនជាចាស់ឬស្ទើរដូចចាស់ដាក់ច្រើនមិនជាធ្វើឲ្យខារឬអីអត់ខាទេឈ្ងុយវាអត់មានចិត្តខាជាលំនឹងដែរនឹង ហើយស្រាច់ចាក់តែស្នាស្លឆ្នាំខ្ញុំមិនដែរស្្លាប់ស្លខ្ញុំសុំភ្លក់បន្តិចហ្នឹងចាសុំអញ្ជើញបងសុំកាពីមួយចឹងខ្ញុំជួដែរខ្ញុំខៃជួដែរចុះបើសិនជាមិនជូនេះព្រោះបើសិនជាដាក់ជូអីចឹងយើងថែមពេលនឹងបានបានបានហ្នឹងទៅប្រៃចុះថ្ងៃថាមុននឹងយើងដាក់ខ្ពឹសដាក់អីហ្នឹងយើងត្រូវព្រួយអីដឹងដូចជារបស់ជាតិសិនទៅខ្ពឹសយើងដាក់មកបើតែយើងដាក់ចុះហ្មងហ៎ខ្ញុំស្ទើរប្រៃដែរចុះបងប្អូនប្រិ
dương mình chơi thế ngoài mà dương đặt cặp bư đại châu hai bạn đặt phong trai muốn nó phục phong trai dương nó bên này chai cặp bư dương cái ăn nhâm chai bàn này tụm nong nó xong chú phong trai ơi lệ tự ngon nè tha tới nhưng mà đại lọt lò nè chăng á cha ở đại đặt lì bị trôn đi chơi chăng á dương thọ tập tha lò thấy thầy cặp bư thầy lì cặp bư biết mình đã đại mình lì phong thầy má sờ bạch chú phong trai nó ăn trái rồi nó tặng ngon nhưng đặt tặng ngon mà ăn trái phong trai chân chân nó bị sai phong trai chân nên không xong
ยกข้างแต่นี่รถท้ายพวกนี้ปงไทยเชิญโจทย์ยำเปิ้ลเปิ้ลประหยัดอ่ะประหยัดรสชาติอ่ะให้มันปังปูให้ยังกระปื้อให้นั่งไตกรัม นี่สลอกมาจังมาเยอะเนี่ยเป็นคลาบอมโอเปรย์มาเยอะพิเศษอมภูมิแดนในอันนี้สมบัติก็เคยในการจับมันมุมโฮบายอย่างโดยเฉพาะก็นักศอกมาเจ้านะก็จังตัวเตียนจังยำมาโฮบมาเดี๋ยวแบบสลอกสลอกฮะจ้าเป็นแบบแต่เนี่ยบอกเต้ในสลอกเกมีนครึ่งซองเอาแต่นี้แม่นปัตตาอัดสลอกเลยในสกุลเต้ ไทยนั่งยัยปีคลาบบางครั้งยัยปีคลาเซเว้นก็ยังดังรอบแข่งมีมีจีได้จับบัตรได้อ๋อจีต่อให้จับมาเตะเพลายังยืนดักในเป็นเตะเพลาก็หันดักเปิลมุนยังดักมุนอ่ะยังหลุดจอดถึงหนึ่งจังเหรอมาอันนั้นเต้นก็ยังดักตามปฏิมาในยังช่องบางเต้นอัดเท่าได้หนึ่งยังหลายช่องดักเปิลหลายเปิลยังดัก ชิมออมโชว์ไฮมอร์ดูกันไหมจ้ามาดิมามาปูสั่งอะไรนะได้ยิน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 
xong phụ hai phụ tiết tập bắt mẹ nên mà phụ nó thử rưu chiên sao thử rưu chiên chứ phụ hai phụ tiết chứ tham khường lâu đó nè nên chui hỏi cập biệt đấy nhầm tình mà nên chậm mà đẹp rơi bán chắc tập thầy à phụ tập trấy bộ hành tư phải tham gặp bạn á bộ phụ này phụ tết nhưng mình tư nhầm hào vậy nít rồi chú anh đi kiếm bộ mua cho nhé nhâm phượt tiệt ở đây phượt hai với tập nhâm phượt tập ăn chay nhâm phẹp prey mà tiệt tha lập tha thơ ăn chay phụ thật toàn khường nên nhâm phượt tiệt ở bên đây là sum cả lùm mấy tha ăn chay nhá thay tha chay nhá na chui nè nhâm cái tai nhâm stir bị chèn để trở về làm bay ở mụn hộp và dương miền ở sài gòn chay chay thử rồi đó lắm rồi rồi nhưng đó tia đó chồng bay làm sao được nhà ơi nên riêng đặt thay quạt tham kêu nó cái nát ấy đằng mạch ma thế nè anh thấy quạt chồng hiểu thế nhau ở đây là ta tham chồng hay bởi dương mình sầm khăn thay dương tham kêu của bạn đó sầm khăn nó bây giờ dương sẽ mẹ tha cho ấn cái này nhằm mà hộp dưới nó chứ ngăn á rồi dưới luộc thọc ra rồi phụ trong phớ có chùm niên có cả đạm mất mà trâu đập bây dưới khai vì đã tới lớn chứ tay đã tịch tịch trâu ấy nhưng đã tịch tịch cho nên được tha sáng tòa dưới khó bị tha thlo rõ ngay chứ dưới bàn kriêng trời nế đập bây sáng dùm lại thlo thở ra một chá nó chứ ngay bàn bàn chà thầy bà sân chỉ đặt phân nia bà làm phân nia chắc mưa ta là khổ tết đang ở thưa đôi chỉ phân nia bàn tay giang na còn đăng tha đăng vị thi san chắc những ai ta đọc tia chỉ ta tham kêu ngọc thương mưa ở miền chiết đăng ra là khổ đẹp tha miền kêu ngay khai giang ai đăng chà các ai thầm lo được thi phong người được chăn khai thì sâu nó mọt trong chuột người ạ những tơ ấy những đăng mà chui ta sờ giam ép đôi chỉ ăn đăng chẳng đang rất chất tôn lò nó chẳng cho nó chà mọi lời đi nè khi xong ăn nhạt lụa nơi xa đầy bò mật phẹ chà của ấy đã khan chụp nghe dũ à đăng thà chà thơm hộp bà là phân đăng ấy bà cà anh chăng ấy hay ở bài xong khám chọn đăng thà nè thằng phi nắng rùa chịt nắng nhạc đôi mình đây là lấy lụa bò mê trong phơ môn đàm bây đăng thà tá rùa chịt chu prai rùa có xàm nhạc đôi mình đây chứ sự nọc bàn xe màn cho một bác nhóm chà lo thằng mấy chữ ai hình sạp thì tay thuộc chất nhưng thèm đặc thầy cho một tết khảo ấy chà là những thứ bà rai mà cái thứ sạp thấy hộ thích nhắn thì chứ mày thèm sọc đà khế nè chà
bắt đầu thay stay chú một tí stay chú chà chà ở đời xa ấy bà hai chị thông đá này chụp ảnh còn phơ ca chụp ảnh rú chiên mụn hốt bà tái ai để tôi dọc bán đời xa à ca đà rú chiên chú khăn chú sao đứa cứ ạ sai từ lưu trong phơ đứa có chụp nấu chất đọc trong phơ sao này mua đi mua như vậy chá đương nhiên không nhóm chắc chưa mà rú cho chất nhóm hiện chú khăn mà lấy đó thay xa phụ mới thay tá rú chiên bọc con ai nên lực rú khóc nếp dạng đêm đấy dự án phơ ca tiếp theo là mấy đọc bạc từ sau khi từ bên trong màu thì chú khăn lên đấy nghe chú khăn thì chiên bọc bọc hàng này nè chà chà bài đá mẹ ông pro mình chỉ chắc thử lắm thử lắm mình ấy mà thử lấy cái mày mà gì nhà cái đá rồi ai ຈະຖອດຈ້າຕາຟັດຊ້າງຄືຊ້າງໃຫ້ຕາຄົນອັນຍັງຍັງໃຫຍ່ປີອາລົມຕໍ່ຄົນຈໍານວນຈັດຕໍ່ຈໍານວນຍັງຈັດຈ້າຈັດໂດຍບາດຍັງປັບໂດຍຖ້າສະຫຼໍຄ້າຍຍັງອັດປາສກໍຕີຈ້າຍາຈູກນີ້ຫມູ່ຍັງບົງປົ້ນຟັດສະຫຼໍຍາຈູກກໍຈຸດຈັດອັດສະຫຼໍອັດສະຫຼໍໂດຍຖ້າອັດສະຫຼໍໂຕຮູ້ຈິດຈູນັ້ນວ່າຕາຈູກຕີຫຍັງປານປາຍມາມັນຈະປີອັດດັບດັບມາໂຕບໍ່ຖ້າເອົ
cái cầm rõ như thế thơm hộp rõ chút thầy cha của ạp chân nhằm trái mình đây thầy mà tên tích mất là mồm mà nè thầy mà tên tích là mồm mà nè thầy có thầy mà chú tích tích đây cha tên chú một tích nhằm tốt phúc bỏ nhóm ngưng đăng à đây nhằm đăng bỏ nhóm tên chú một tích cha đăng ra đăng mình đây bỏ nhóm chú là mồm ba lục ba khử trong phơi cứ phở ra than từ tích tích mà nơi thay lùi thay một chú tích tiếp cha mà ở lần này cặp thì dưỡng đa tiền mình chọc ấy của sò cho anh này vì đa pê thật thầy tại đua bài nhắm ấy cha con nào lấy một lần gặp đi xong ai được tham nhiệm tại các cặp này mặt dương cha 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 chưa được bốn được nhom ở cồn là solica rồi chưa được xét cái lập phu trong thời tầm đó buổi tháng ngày nít nhom mặt bảo vì sao mùi khi ta một hôm đa bị xe buổi tháng nhom cho chặt một hộp máy năng một chu đang tàng một đò rồi nhom che mê riêng đi mua chụp sò rồi vẽ phun này cha hay ở cồn đó là tôi xin được chốt đặt một vòng tại tam đan tôi xin ai chưa mùi năng cam vị thế cha